Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 25 tarík Agost 2026, Mongolbaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhí ókkol. Aijjar hóboror surhí, Bangladecór Law Ministeror aros Rohingyar hók. Mog bagi ókkolor kucíc, Mongdu Butidongot Mog bagi ókkol barái dibar. British Bangladecór boithók, Rohingyar mamalaré hól goríbar kucíc. GRF USA r presidentor elam, 25 Agostoré falon goríyone sára duniyait perecaniré zahér goríbar. Aijjar hóboror tofsir. Mozlum Rohingya ókkol zinniki Bangladec Cox's Bazar eriyat edde Noakhali Bhasan Chor dhiyat mazé toitta sáhara loibolla buli Bormar zalem hókumot ókkolor jenosaid háiya Rohingya ókkol prai 9 bosór foijjonto óizar goi de hénnanot mazé Rohingya ókkol becá beci perecani ókkoloré fes gorédde hénnanor fúañtiyone Rohingyar torfóttun ekonor thaimot mazé héilla duk hoctho ókkol fadde hénnanoré Bangladecór zibá niki BNP, Bangladesh Nationalist Party, BNP r chairman Mister Tarek Rahmanor hókumotor zibá niki Justice Minister Muhammad Asaduddin Minar edde ar zibá niki Professor Doctor Muhammad Shafiqur Rahman asé híbar torfóttun ekonor thaimot mazé Rohingya refugee re repatriation dibolla buli becá beci mocora goijjé de héçe bútore Rohingya ókkoloré hókkor sáñte héilla cántir torof repatriation goríbolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun ekonor thaimot mazé Rohingyar repatriationor babote modot gorí zaibo hoiyé de híyanor fúañti ar Bormar decóttuno Rohingya hoó de híninoré Rohingya buli hoi mani loiyone héilla Bangali estemal nogoríbolla buli ekonor thaimot mazé sára duniyaré International Court of Justice ar International Court of Criminal, ICC edde ICJ t mazé dorhás goijjé de hénnanor fúañti ar international zinniki humanitarian organization ókkol asé híninoré Bangladecór zibá niki Justice Minister Muhammad Asaduddin Minar edde ar zibá niki Professor Doctor Shafiqur Rahman asé hítarar torfóttun aros goijjé de hás goríyone Rohingya hoó de híninoré Rohingya buli hoiyone Bormar decóttun mani lowa foribó hoiyone sára duniyaré zanaiyé buliyó riport motafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot mazé zibá niki Bangladecór Justice Minister Muhammad Asaduddin Minar edde ar Professor Doctor Muhammad Shafiqur Rahman asé hítararé Rohingyar torfóttun cúkuriya zanaiyé de hénnanor fúañti Global Rohingya Forum, GRF USA r President Mister Ayubor torfóttuno héilla ekonor thaimot Bangladecór hókumotor edde pablikore Rohingyalla buli hámickam awaz tulat asé de hénnanolla buli becá beci cúkuriya zanaiyé buli riport motafek zana giyé. Yían óilde Bangladesh Refugee Report. 2024ot mazé Arkan State ore Mog bagi, zinniki zalem Mog bagi ókkol asé híninor torfóttun kobza goríyone aij foijjonto hókumot salai aiyédde hénnanot mazé ar Rohingya ókkol aij foijjonto zulumor cíkar ódde hénnanor fúañti ar ekonor thaimot mazé zibá niki zalem Mog bagi Arkan Army asé híninor torfóttun Mongdu Butidongor bútore kessú Rohingya ókkol héilla lorasora bec kom ódde hénnanolla buli zinniki Mog bagi asé híninoré Mongdu Butidongor bútore ekonor thaimot mazé barái diyé de hénnanor fúañti aró muúmikká kessú Mog bagi ókkol aró barái di zaibo hoiyone Mog bagir riportot mazé likké de motafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot mazé Mongdu Butidongot mazé Rohingya ókkol zinniki asé hínin becá beci perecani edde ar ekonor thaimot kessú Rohingya ókkol héilla lorasora bec kom ódde híninoré Rohingyar torfóttun Mongdu Butidongot zinniki asé híninor torfóttun aros goijjé de hás goríyone Rohingya hoó de hínin héçe sef gorí tákibolla buli Rohingya ókkol zinniki lokal Mongdu Butidongot mazé asé híninor torfóttun aros goijjé de hénnanor fúañti Mog bagir torfóttun Rohingya ókkoloré lagatar zulum gorát asé de hénnanor fúañti muúmikká hítarar hál obosta loiyone dahá zadde Mog bagi ókkolor torfóttun Rohingya ókkoloré lagatar héndilla zulum gorí zaibo de héndilla kessú alackar dekédde hénnanolla buli Rohingyar torfóttun sára duniyaré héilla daháibolla buli kucíc goríleyó Mongdu Butidongot hás gorí Arkan State or bútore network ókkol hás gorí Rohingya ókkoloré héilla bondó goríbolla buli héilla ekonor thaimot mazé zodi ce bondó gorédde óito gile Rohingya ókkole sára duniyait mazé dahái nofaribó de hénnan ek hotá Mog bagir plan ennanoré Rohingyar torfóttun zodi ce no maniyóre héilla ekonor thaimot mazé sára duniyait mazé sóraibólla buli kessú héndilla spread goríbolla buli kucíc gorédde héilla Mog bagir cámne foijjé de óite gile Mog bagir torfóttun Rohingyare zulum gorí zaibo buli hoiyóne Mog bagir torfóttun order goijjé de hénnanor fúañti ar ekonor thaimot mazé Mog bagi ókkol Mongdu Butidongot mazé barái di zaibolla buli becá beci kucíc gorér buliyó riport motafek zana giyé. Yían óilde Arkan Report. Mozlum Rohingya ókkol Bormar zalem hókumot ókkolor jenosaid háione ekonor thaimot Bangladec Cox's Bazar kemot ar Nuakhali Bácansor dhiyat mazé toitta sáhara loiyé dé héçe bútore perecanot edde, sintat edde ar dhorot asé dé hénanot ekonor thaimot Rohingya ókkol becá beci perecanot edde, sintat ar dhorot tákileyó Rohingyar ripatriyeconor babute Bangladecor hókumotor torfóttun becá beci kucíc goríleyó Bormar zalem hókumot ókkol zibá niki militari kaunsilor zimmadar asé híninor torfóttun Rohingya ókkolore ripatriyecon dibolla buli awaz neelaileyó ítara hoóñtte uggúa lizaibó dé héilla det temmek gorí no de dé hénanolla buli sára duniyattún ekonor thaimot mazé Rohingyar mamala enán loiyóne becá beci perecanot asé dé héçe bútore UK zibá niki British High Commissioner Mrs Susara De ar Bangladecor Foreign Minister Dr Khalilur Rahman loiyóne gelde haliya boiçók goijjé dé híbat mazé Rohingya ókkolor babute becá beci sinta báfona gorédde héçe bútore Bangladecor hókumotor zibá niki Foreign Minister Dr Khalilur Rahman UNGR Assemblyr uggúa President óiye dé hénanot mazé UKr torfóttun Rohingyar mamala enánore hól gorát mazé Bangladecor hókumotore modot gorí zaibo hoiyé dé hénanor fáñti ar Rohingyar ripatriyecon enán cántir torof óibolla ar sustainable óibolla buli Bangladecor hókumotore héilla awaz tuli zaibolla buli British High Commissioner Mrs Susarar torfóttun hás gorí Britishor torfóttun Rohingyar mamala enánore hól gorí zaibolla buli becá beci modot gorí muúmikká zaibo hoiyóne British High Commissioner Mrs Susarar torfóttun elam goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Bangladesh UK riport. Mozlum Rohingya ókkol ziín niki Bormar zalem hókumot ókkolor torfóttun Rohingyar maa baf bái boináin ókkol héilla haçi félaiye, mari félaiye ar nizor fara ókkolore héilla furai di félaiye Arkan Stateottún Rohingya ókkolore bair gorí diyóne héilla becá beci zulum ókkol aij foijjonto salaiyóne zadde zalem Mog bagir torfóttun. Ekonor thaimot mazé 9th anniversary Genocide Remembrance Day aiccé dé ibáre falon goríbolla buli Bangladecor hókumotor torfóttun ezazot di raikké dé hás goríyóne Rohingya ókkol ziín niki Rohingyar kemot mazé Bangladec Cox's Bazar kemot asé híninore ziyán niki Camp for Extension Kutupalongor zaga asé hás goríyóne ekonor thaimot ziyán niki nemer kélaf óijjil dé ekkoda fil asé hénnan Camp for Extensionor CICr ofisor dhake CNRSor skill development ziyán niki center asé hénnanor dhake ziyán niki fil asé hénnanot mazé hás goríyóne 25 August zibá niki asé híbare aziya falon goríbo dé hénnanot hás goríyóne Rohingya ókkol bekkín dola óiyóne Rohingyar perecani ókkolore sára duniyait mazé zahér gorí zaiyóne Rohingyar bisarore hás gorí sára duniyar torfóttun ekonor thaimot mazé saónnan becá beci zoruri óiye dé hénanore Global Rohingya Forum, GRF-US er President Mr Ayufor torfóttun hás gorí Rohingya ókkol zedún asé hédunore dola óiyóne ek óiyóne hás gorí Rohingyar perecani enánore sára duniyare daháiyóne Rohingyar bisar saibolla buli becá beci aros goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Bangladesh Refugee Report. GRF-US er Rohingyar Daily Newsore sóiya ar fúnoiyare dilor bútottun cúkuriya. Aró e video ware like, comment, share gorí diyóne, channel ot mazé notun óiye dé óite gile subscribe gorí diyóne, bell icon ot sibi diyóne face tákiban buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.